Sri Krishna Chaitanya attained the state of samadhi by merely uttering the name of Krishna. However, when he achieved the state of samadhi, he fell, resembling a stick that would fall when erected without any support. Krishna Chaitanya identified the places in Vrindavan, where Lord Krishna performed his various leelas or playful deeds like lifting the Govardhana hill, conducting the Rasa Leela, Kaliya Mardana, etc. Then, out of the experience, he narrated that Lord Krishna sat in a particular place. He performed the so and so Leela under this tree, etc. Hence he brought into light the various places connected with Lord Krishna's life in Vrindavan. Vrindavan prospered only after Sri Krishna Chaitanya's visit. ভজ গৌরাঙ্গ কহ গৌরাঙ্গ লহ গৌরাঙ্গের নাম রে ভজ গৌরাঙ্গ কহ গৌরাঙ্গ লহ গৌরাঙ্গের নাম রে যেই জনা গৌরাঙ্গ মজে সে হয় আমার প্রাণ রে যেই জনা গৌরাঙ্গ মজে সে হয় আমার প্রাণ রে ভজ গৌরাঙ্গ কহ গৌরাঙ্গ লহ গৌরাঙ্গের নাম রে ভজ গৌরাঙ্গ কহ গৌরাঙ্গ লহ গৌরাঙ্গ